Orí là bá bọ, àbá fòrìṣà sílẹ̀ o. Orí là bá bọ, àbá fòrìṣà sílẹ̀ o. Orí ẹni làwúre ẹni. Orí ẹni lòrìṣà ẹni o. Orí là bá bọ, àbá fòrìṣà sílẹ̀ o. Ìwúre Òwúrò Ojó Ajé. Gbogbo etí tó ń gbọ́ mi pátápátá porogodo, mo gbà ládùúrà pé orí wa gbé wa débi ire o. Àtèmi àtẹ̀yin, orí wa sọre. Lọ́sẹ̀ yìí, lóṣù yìí, lọ́dún yìí, a ó ṣe rere. Orí wa mo pè, orí wa mo pè, orí wa mo pè. Kórí wa má kàṣà ìgbé wa o. Kórí wa má kàṣà ìgbé wa débi ire o. Ẹ̀dẹ̀ wa kó má ṣàìlànà ayọ̀kù wa o. Nítorí orí lẹja fi ń làbú, orí la fi ń mẹ́ran gidi láwo. Orí ẹni báyìí ń gbé ní pàdé ẹni re. Orí ẹni báyìí ní gbé ní pàdé awo re. Kórí wa má ṣàìgbé wa pàdé awo re tiwa o. Awo re bí olóore tí ó yí ìtàn ayé ẹnì kọ̀ọ̀kan wa padà. Kórí wa má ṣàìgbé wa pàdé ẹ o. Awo re tí ń gbé ní pàdé ẹni re. Ẹni re tí ń gbé ní dépò re. Ipò re tí ń sọ ní dẹni re. Ẹni re tí ń múyàn wu ìwà rere. Bẹ́ẹ̀ ni kó rí, bẹ́ẹ̀ ni kó ṣiṣẹ́, bẹ́ẹ̀ ni kó rí, bẹ́ẹ̀ ni kó ṣẹ. Àṣẹ òrìṣà ẹnu mi o, àṣẹ òrìṣà ẹnu mi o, àṣẹ òrìṣà ẹnu mi o. Gbogbo tí mo wí lónìí kárò rọ̀ mọ́. Nítorí kóṣẹkóṣẹ ní ti làkọ̀ṣẹ. Ọ̀rọ̀ tó kété bá bálẹ̀ sọ, òun nílẹ̀ gbọ́. Ó rí bẹ́ẹ̀, ó ṣẹ bẹ́ẹ̀.